Maksudnya udah dijadi satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saudara, nah ketemu lagi di channel kami, channel Bambu Larangan. Nah, di video kali ini kami bersiraturahmi ke daerah Jalan Panjang, Jalan Panjang Jurumudi, Tangerang. Nah, jadi saya bersiraturahmi ya ke tempatnya siapa ya ini kira-kira? Nah, ya siapa lagi kalau bukan Bang Jamsari, yaitu pendiri Sanggar Keluarga Betawi Pajang. Nah, jadi saudara, ya saya ingin mau mempertanyakan ya, Sanggar Keluarga Betawi Pajang ini asal muasal kapan didirikannya atau kapan dibentuknya? Ya, beliau ada di sebelah kiri kita. Ya, nah kebetulan di sini juga ada Kong Mitong, nah Cang Manap, Bang Haji Asmo, Bang Ali. Nah, di samping kiri kita ini beliau yang punya Sanggar Keluarga Betawi Pajang. Nah, bagaimana dulunya dibentuknya? Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Nah, jadi Bang, saya ingin bersiraturahmi ke Abang ya, sekedar untuk melestarikan kebudayaan di Indonesia, khususnya di tanah Betawi ini ya. Nah, jadi Bang, kapan Bang asal muasal ya didirikannya Sanggar Keluarga Betawi Pajang ini Bang? Dari tahun berapa dibentuknya Bang? Kalau masalah ngajar kita dari ya tahun 2006. Oh, tahun 2006 saya ngajar biasa tanpa sanggar, cuman belajar pukul. Nah, pas begitu kita kesana kemari kena anak-anak didik saya pengen kayak orang-orang ada seni. Nah, jadi terpaksa saya ngikutin mereka. Nah, jadi didirikanlah sanggar ini pada tahun 2012. 2012. Berdirinya sanggar. Ya, jadi berdirinya sanggar ini ya 2012 terbentuknya. Ya, nah Bang, yang saya ingin mau mempertanyakan, kenapa sih Bang ya di sini dinamakan Sanggar Betawi Sanggar Keluarga Betawi Pajang? Nah, kok kenapa nggak lain dari Pajang atau apa atau golok ya kan? Kenapa pakai Pajang Bang? Kalau masalah sanggar itu kita kan silsilah buat ke depan ya. Ya kalau bagaimana kita keturunan ya. Iya benar. Kalau umpamanya kita dari keturunan ini ya mungkin ada merek ini ya, saya juga ada keturunan saya dari ya pertama dari bapak saya yang Kong Mitong, ya. Mitong, nah kedua ibaratnya dari Kong Simpang. Iya benar. Nah, kalau masalah nama atau gelar sanggar itu, jadi saya niat hati saya bagaimana untuk menggedean kampung ini. Alhamdulillah. Jadi yang dinamakan Sanggar Betawi, Sanggar Keluarga Betawi Pajang ini kampung sini Bang. Kampung sini. Ya Allah. Jadi kita udah tahu nih. Nah, jadi saudara ya, kita udah tahu nih bagaimana Sanggar Keluarga Betawi Pajang ini dibentuknya mulai dari tahun 2012 ya Bang ya. Nah, jadi kenapa pakai Pajang? Nah, Pajang ini nama kampungnya ya Bang ya? Ya. Nama kampung. Alhamdulillah banget tuh ya, kampung Pajang, yaitu yang ada di Jurumudi Jurumudi Pajang di Bandara Tangerang itu. Nah, sekarang apa sih apa permainannya ini, permainan dari Sanggar Betawi Pajang ini, keluarga Pajang ini, apa permainannya? Boleh tahu apa tuh Bang, permainannya Bang? Kalau permainan seliwa ya. Iya. Ya kalau orang tua saya silsilah disebut seliwa togok. Oh, seliwa togok. Iya. Aduh, kita belum tahu nih, baru denger nih kita seliwa togok. Ya terus Bang? Kalau masalah ya kita dari engkong ke baba, ya baba mitong, ya saya di apa dinamakan masalah seliwa itu seliwa togok. Ya makanya saya kembangin ibaratnya permainan apa yang dikasih engkong mitong. Nah, insya Allah baru saya diriin sanggar. Oh, ya Allah, berkah banget dah ya. Bang, saya juga terima kasih untuk datang bersiraturahmi ini, disambut juga sama abang ya, karena ingin melestarikan kebudayaan Betawi ya. Salam juga nih buat saudara-saudara yang ada di Tangerang ya, khususnya di Kampung Pajang ya. Nah, oke, saksikan ya, jangan kemana-mana, tapi jangan lupa tekan tombol loncengnya, subscribe, subscribe. Nah, jadi saudara ya, saya juga pengen ngeliat nih seliwat togok ya dari guru besarnya langsung ya, bagaimana sih kembangnya. Nah, boleh gak, Bang, sekiranya, Bang, saya ingin melihat kembangnya, Bang, sedikit aja, Bang? Ya, insya Allah saya bisa. Alhamdulillah. Oke, saudara. Nah, jadi saya ingin melihat permainan guru besar dari Bang Jam Sari ini ya, seliwat togok ya. Oke, kita saksikan ya. Bang Jam Sari ingin mengeluarkan kembangnya ya, seliwat togok. Silakan, guruku. Ya. Maksudnya udah dijadi satu itu. Udah jadi satu. Itu dijadiin satu. Dan rimpun. Udah himpun. Konsepnya. Itu dari himpunan. Nah, saudara, ya tadi kita udah lihat nih dari Bang Jamsari, mulai dari kembang pukulannya di Seliwat Togok. Nah, jadi kalau saya perhatiin kuda-kudanya juga, wah, pendek banget. Ya, kuda-kudanya pendek, pukulannya juga sangat cepat banget nih, sangat menarik. Nah, jadi saudara yang ingin saya mau mempertanyakan maksud untuk pukulannya dan kegunaannya buat apa sih? Bisa dijelaskan nggak, Bang? Insya Allah bisa. Alhamdulillah. Oh, masalah kegunaan jurus yang tadi. Jurus yang tadi. Ya. Coba pukul saya. Nah, saudara, ini, waduh, ini mohon maaf kita guru. Ya, Ya, ini mah cuman melestarikan ya, Ya. melestarikan kebudayaan yang ada di Indonesia khususnya Betawi nih. Nah, nih, guru maaf nih ya, ya. Ini saya pukul ya, ya, pukul nih. Masya Allah, ini, waduh, udah gawat aja nih. Ya, Tarik ke sana. ya, saya tarik nih. Nah, Wah, iya. Udah habis terus kita didempes terus ini. Ya. Ya Allah. Emang dia Iya. ngintilin terus. Tadi begini, Bang, ya tadi ya? Ya. Ngintilin dari mainan. Iya. Gini. Ya. Kampung Pajang, maaf nih. Ya, waduh, kita mau silaturahmi nih. Ya. Nah, jadi Satu, coba, satu. ya. Ini saya pukul lagi guru ya, saya Iya. pukul ya. Ya, saya pukul lagi nih. Tuh. Saya pukul nih ya. Iya. Ya. Masya Allah. Waduh, pecah punya kita ini, pecah ya. Iya. Waduh. Gimana? Masya Allah. Waduh, Bang, berarti dia ngedesak terus ya, Bang ya? Dia itu siang. Oh. Jadi ngedesak terus nih, saudara. Nah, jadi saya kesini ya, ini sama sesepuh-sesepuh juga ini ya, ingin melestarikan. Nah, alhamdulillah ya, Bang, saya boleh nggak, Bang, datang ke rumah Abang, ingin melestarikan kebudayaan Betawi, Bang? Kata beliau nih, datang aja saudara, ya datang aja kalau ingin melestarikan kebudayaan kita mah di Betawi atau di Indonesia yang ada ini, ya, khususnya di Indonesia, ya datang aja, kata beliau nih, ya. Nah, saudara, dengar-dengar katanya beliau ya selain sanggar keluarga besar ya Betawi Pajang ini, ya ada lagi buka cabang lagi kan katanya, Bang ya? Iya. Iya, ada 3 cabang ya, Bang, sama sini ya? 3 cabang, ada 3 sanggar, yang satu di daerah kampung Pajang, yang dengan keluarga besar Betawi Pajang. Nah, jadi yang dua lagi di mana, Bang? Di Neroktok, Keramat Neroktok. Oh, Keramat Neroktok di Cipondoh, Bang, ya. Nah, jadi yang satu lagi, Bang, yang satu lagi di Cengklong Sidungkul. Ya, kalau yang di Cengklong Sidungkul. Nah, jadi saudara, apabila yang di Cipondoh kan deket tuh ya, ingin bersiraturahmi ke Siliwat Roktok ya, Cing, ya. Roktok. Nah, datang aja langsung ya ke sanggar beliau, ada juga di yang ada di Cipondoh. Nah, sama juga yang di sana, Cing, ya. Cengklong Sidungkul. Di Cengklong Sidungkul ya, datang aja ya. Jadi kalau bukan kita penerus yang ada di Indonesia ini, siapa lagi? Gitu, masa orang luar kan nggak mungkin ya. Ini mah kita orang Betawi atau orang Indonesia ingin melestarikan. Nah, jadi saudara, bagi anda yang ingin kayak orang-orang pesta nih, kayak orang pesta hajatan atau sunatan yang ingin manggil palang pintu, beliau juga, waduh, banyak anak muridnya tersedia, siap sedia, siap untuk panggilan palang pintu ya, Ceng, ya? Iya, siap. Untuk panggilan palang pintu dijamin. Waduh, saudara, begini. Tadi namanya apa, Cing? Seliwat apa kayak, Cing, ya? Seliwat Toko. Sekarang kita tes lagi nih. Pul, ada lagi nih. Nah, saudara, katanya ada lagi nih. Iya, berarti saya pukul ya, Cing, nih. Iya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim, kita nggak enak ini ya. Tuh. Masya Allah, waduh, kita wah, habis ini mah. Ini kalau begini tuh, Masya Allah. Aduh, waduh. Iya, kagak dikasih kita sela, udah nggak dikasih sela kita sama guru mah ini. Ya, ya Allah. Oke, saudara ya. Jadi tadi dari mulai didirikannya sanggar keluarga besar, oh, apa, Cing? Keluarga Betawi Pajang. Nah, keluarga Betawi Pajang, dari sanggar keluarga Betawi Pajang tadi udah kita bahas kapan didirikannya ya. Nah, mulai dari Kampung Pajang dan di Cipondoh pun ada iya, Mencengklong 3 cabang. Nah, itu udah kita bahas semua dari Seliwa Togok, dari jalannya juga kita udah bahas ya, mulai dari pukulannya, arahnya kemana ya. Jadi kita udah bahas semua. Nah, jadi jangan lupa saudara, bagi yang belum subscribe dulu di channel Bambu Larangan. Nah, like, comment, and share. Nah, itu dia. Ya, mungkin di video kami ya hanya cukup sampai di sini ya. Jadi apabila di video kami ada kekurangan ataupun kesalahan, saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Saya atas nama channel Bambu Larangan, Saiful Anwar dan Bang Jamsari dari Kampung Pajang, yaitu yang punya sanggar Sanggar Keluarga Betawi Pajang. Nah, Sanggar Keluarga Betawi Pajang. Iya, mungkin hanya itu aja. Semoga video ini bermanfaat bagi kita semua. Anjing. Akhir kata ya, usikum wa nafsi bitaqullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.